Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah kan ram ca rianṭuan ṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rianṭuan ṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang loin len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rianṭuan ṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawngkhel si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rianṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rianṭuan ṭi hna usih. Vaurawng cun thil vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Tuzan vaurawng program hi hika hin nu dawt hika hin vei uniform ai hrukmi nu nu dawt nih van kan ṭhutpi. A cung kan i lawm. Ka hin US lei in Pu Zo Tum Hmung Ani hi biatak tein ka Chin Association of Maryland ka hin Washington DC ah office dirh in kan ram dothlennak he pehtlai in tampi a bik in ani cu documentation record report tial tin hna kan tuahpiaktu a si i update ding a biapi mi update ding zong tlawmpal a kan neih kha kha a kan neih ti kha ka theih i kha kha ka theih lai zong kan i ngaih ngai i Vaurawng atu kan au hnawh chan cemmi pakhat cu kan hnu kan au kan au cuahmah mi kan au kan pe rih cuahmah mi kan ralkap hna thilpuan lum cawknak ding ca i fundraising kha ka tu hi kan kan kalpi cuahmah rih mi a si i tuan nung ah kan chim pah kan rel pah lai hla in hla kan sa pah lai ka hin battery zong ani hi caan sau nawn a kan kan telpi kho ti lo le ani hi sian a kai sian a kai le tu hi sian kai hi a foi lo le caan zong a van pe kho ti lo le zan hi holiday a ngah rua tu hi siang lei in le van kan telpi kho le ngai zong kan ngai ngai nan rak ngai cio lai dah kan ti le hla hna kan sak piak la le tu zan cu mah zong kan van kan telpi khawh caah kan i lawm le ci kan live kha thazaang peknak cio si Vaurawng hmangin kan dothlennak thazaang kan pek kan ralkap hna thazaang kan pek hna i Vaurawng zong hi thazaang pek kan hau ve. Share kan tuah piak cio u law follow kan tuah piak tu share kan tuah piak tu star kan pe tawn tu nan cungah khan kan i lawm peng. Atu dan zong kha kan tuah piak rih ko u. Kan page kan hack hnu hi cu kan lungrawk ngaingai le ke le bang cu mi chiar te he ka cui peng ko rih ka kawl peng ko rih ma kha kan page kan hack mi kha atu patum hna hi vei ah zei tel in vei ah State Department tel nih an kan tuah piak ko nga ti tiang an tu hi US State Department tiang tu hi hin bawmhnak vei ah kan kan hal pah hna le tu hi zei dak alo chim awk hna ṭha hnga maw chim kan chim te la chim awk hna ṭha a si ahcun cu tluk cun kan page thing kha vei ah kan hlam kha um lo hnu khan Vaurawng hi kan thazaang a der ngai share piak le tikhan a phunphun khan follow tuah ti bantuk khan kan bawm ko rih ti ti kha van chim ta kha van duh i kan ṭhan tong na Pu Van nangmah thlacam ding ka van sawm la le Hello thlacam si lo. Dawtu Pathian, hmunkip kan umnak cio in lam a kan hruaitu nangmah na si, na min thangṭhat in um ko seh. Atu chun caan, tuzaan caan zong kan miphun nih Bawipa kan ton cuahmahmi dothlennak kongah vaurawng tlangaunak in tlang kan au ṭhan lai. Kan hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau in kan telpi law, tuchun ah kan sawmmi hna Putum siseh, nudaw siseh, an hmur an ka, an lei an dang nang nih hmang law, kan miphun nih lungfiannak le Bawipa teirialnak ah kan hman khawh nakhnga thlaw run chuah ko hna. Kan caan a dihlak na kut thiang ah ap in na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Siseh, kan kan i lawm. Sia cun kha Pu Mawi tama kun ah caan kan chan la le nangmah nih herh na ti ma kan mawng dingin nama kun ah caan kan pek. Ah Pu Vapual Pu Vapual nih a van in theih lai le van in mong van in mong hna ding cu. A kan khal ne si cun. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i Vaurawng team hna le hika tuzaan ah kan khuallian hna nu dawt siseh putum siseh mipi hna nan hmai ka ah kan rak ṭhu ṭhan. Tuzaan ah a phunphun bia kan i ruah lai i tu bantukin zaan fate kan hun ṭhut tikah kan miphun le ram ca do thlennak ruangah raldohnak ruangah nunnak a liammi hna kan mitthlam ah cuanter in Ralhrang ruangah harsatnak a tuarmi, hliamtuarmi vialte kan miphun ah nihin ni tiangah ngaihchia in umnak ṭhiṭha zong nei lomi mipi harsatnak vialte a thar in kan theih zungzal i kan umnak hmunhma cio in thlacamnak in siseh kan neihmi chaw le va kutsamhnak in dirpi peng ding kha ho cio paoh nih i sehchih peng usih law. Tuzaan ah a bik in Camp Victoria batch ah caah thillum, angkilum, puanlum, khuasik a tla cang kan ralkap hna vialte thillum an herh cang. Cucaah cun mipi hna nih kan kut samh usih ti kha kan rak aumi kha a si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vial mizapi vialte nih kut samh rih lomi nih kut rak samh kho dingin zuamnak thinlung rak nei hram u ti kha ka van in nawl hmasa hna. Asiahcun tuzaan hi a awan zong kan van theih lonak sau i betbet ka van sawm ta lai i nau hniang te hi kan ngai mipi zong nih nan ngai lai kanmah Vaurawng team zong nih kan ngai i ka hin naute nih hla va kan sak piak ta seh. Angki la rang phone le hi ngakchia chin lengmang ko. Hello, Pa Mawi ka lawm. Ka van ṭhut lonak zong sau tuk le ngaih zong ka vun in ngai tuk hna. A kan vaurawng a rak zoh tawnmi zong nan dam cio la dah ti ka zumh. Pathian nih caan ṭha kan pek le tuni hi ka sianginn lei car si le holiday si le van ṭhut ve nak ka van ṭhut khawh ve nak hi si. Ka lawm tuk. Jesuh kan hawi ṭha bik timi ka rak sa lai. Kan nih kan sual sifah in tu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Fahnak le tukforh kan huam maw? Hna hnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha an chantu hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thlacam u. Zaang ngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk A sungmi kan khamhtu Jesuh a ngaih lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Hna ngamnak kan hmuh lai dah. Thinlung ka kuai hna beidong in na um maw hlawtmi vialte hna ngaihchia in na um maw hawi ṭha bik Jesuh sinah nunnak pe law na thilrit an chan lai Hawikom ṭha bik Jesuh thinlung ka kuai hna beidong in na um maw hlawtmi vialte hna ngaihchia in na um maw hawi ṭha bik Jesuh. Na nunnak pe law na thilrit an cang lai. Hawikom ṭha bik Jesuh Khrih nih kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmuh lai ta. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmuh lai ta. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak in pek pek ko seh. Pepet kan i lawm tuk. Ah, na hlasak kan van ngai ruahmah la kan van kan sak piak la kan i lawm. Atu kha Vancouver in Pu Phun Kam nih na van caan rem kan van zoh lai le zakhat in a van in record ṭhan le fungkhat na van sa ṭhan te lai. Ram hla siseh ti kha a duhmi si. Kha kha rak vei te la. An van in ngai cio ko hi va rong na langh lo nak sau na. Si hika hin thai zong a rak lut kho kan i lawm. Asia cun atu biaruahnak kan van thok colh lai i Nu Dawt ka van sawm hmasa ta lai. Nu Dawt hi a voikhatnak zainak kan ti lai. A voikhat zainak kan ti lai. Tuzaan ah Nu Dawt kan van sawm ta lai. Nu Dawt hi aho paoh nih nan theih pah, mizapi nih nan theih pah cang lai tiah zumhnak kan nei. A rianṭuannak ah khoika paoh ah an i CDF KKG a si. Kan i bochan taktakmi a kan fimtawltu bik KKG a kan fimtawltu bik pakhat a si ve. I bochan takmi si Pathian nih damnak a pek in hin ni tiang hi amah zong hi ram le miphun dawtnak thinlung taktak he harsatnak phun zakip tuar in nizan te kha khualtlawnnak a rak tlung i tuzan hi zei si hmanh si le rak ṭhu ko kan ti. Tuzan ah a van kan telpi khawh caah kan i lawm i nunawt bia kan van ngai hmasa ta lai. Cu khawh in cun tuzan ah Putum nih update a kan tuah dingmi hi thawngṭha taktak an si hna i Putum bia zong ceilak kan ngai lai. I atu cu nu dawt ka van sawm ta lai i nu dawt sinin bia kan van ngai hmasa ta rih lai. Lo siseh ka lawm. Se cun a dang parung na min ka thangṭhat. Ka aw ai thei kho maw? Oh, atu kha van fiang ngai ko, a fiang ko cang aw. Ai a fiang. E lo siseh kha kai lum tuk, kai lum tuk. Uh, Vauruang ka ṭhut lonak a sau cun Vauruang mipi zong kan ngai dih hna, nanmah nan dihlak zong kan ngai hna. I Theihternak tuah hau lem ti la lo tiah ka ruah Pu Muai nih khan nu dawt ka sawm la ti le nu dawt kan si ko. Uh, zei cu hmanh ah atu khi uh, atu sorry. Mm, ja a line cu van thah ne. A lai hi a lo lengmang ko. Hello. A tlau. A A line tlau. Sia cun hnu deuh zong ah kan van auh ṭhan ko lai i. Ah, hika hin tu caan hi kan caan hi an sunglawi tuk mi lawngte si caah khan putum nangmah ka van in sawm colh ko lai i nangmah nih hawihlan deuh a ṭha deuh na timi na siaherh ning in van chim hmasa ta law nangmah caan siseh. Eh, ka, ka lawm Pu Mawi. Nihin hi uh, cacawn ni hnih ni October thla ni 31 kum thong hnih le kum thum a si i uh, US le Kawlram tuanbia ah um bal lomi tiin ka ruat ko. Cucu Kawl ralkap dohnak ah federal dirnak ah democracy dirnak caah tiah US acozah nih nihin ah a thil tuahmi biachahnak tuahmi hi thil biapi taktak a si i Mirang ca zong in atu ah vun kawl i tamlak te rel ko um. Cun Kawlca News mi Radio Free Asia sia VOA an si ah tamlak te nihin cu rel ding um i cucu zei a si ti si ahcun Biden acozah nih America acozah pi nih Kawl ralkap Min Aung Hlaing hruaimi cu dantatnak a tuah. Cucu sanctions tiah ti tawnmi a si i mah ahcun a biapi taktakmi MOGE Myanmar Oil and Gas Enterprise an ti. Kawl holh cun ka vun in ṭial i Myanmar Yinan hne Tabawa Danguih Longan ti a si. Min Aung Hlaing le ralkap doh tikah hin a lam kip i doh a si i atu US acozah nih nihin ah a vun dan a vun tatmi a vun phihkanhmi hi zei a si ti si ahcun Kawl ralkap nih an phaisa hmuhnak ti hnarpi kha a chahpiak. Ramleng in phaisa hmuhnak foreign revenue ramleng phaisa hmuhnak a tam bik nak cu amah MOGE hi a si. Amah MOGE hi yinan le tabawa datnguih kha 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 ramleng ah khan a zuar i mah a hmuhmi phaisa khan atu ah meithal he a cawk. Vanlawng a cawk. Ralkap kha a zohkhenh hna. Mah ti khin atu ah hin a kan phawhmi kha a si. Hi MOG hi U Ne Win nih 1962 thongkhat le zakua le kum 20 le kum 60 kum hi ana ting hnu ah khan kum 60 thongkhat le zakua le 60 kum thum a dir colhmi a si. Khapi kha nihin ni ahcun kum khat ah hin fiang tein chim kho lo asinain ting thongkhat leng cu a si an phaisa hmuhmi hi. Mah pi kha mah vialte an phaisa hmuhnak vialte kha mah kha ahohmanh kha nan nan tawngtham kho ti lo. A tawngthammi cu US phung dan kan tat hna lai ti kha si cang. In hi nih sanctions a tuahmi hi December thla ni 15 ni ah hin effective rian a ṭuan cang lai. Cucaah nihin i thawngpang hi nihin Min Aung Hlaing domi vialte kan caah thawngpang ṭha taktak a si i cun ralkap Min Aung Hlaing le a naule caah cun thawngpang chia taktak a si. Thawngpang chia taktak a si. I nihin thil a tuahmi hi amah US lawnglawng si hawi lo. Canada he cun England he an phu thum ram thum bak kawp i mah kha an tuahṭimi kha si. Cucaah US lei thazaang ka zam lai ti zong hmanh ah khan dollar kha England lei kha a zam a zam kho lo. Canada kha an phu thum bak a si i ka lung a chuakmi cu Northern Alliance kha atu ah Kokan le Palawng le AA kha phu thum an si hi ka le hin Western Alliance ka hi ti hna i Canada le England le UK le US taktak an vun tuahṭimi hrimhrim zong hi mah hihi thawngpang ṭha taktak si. Cun mi tam mi cheukhat nih an ti atu lio ahcun Ukraine kong si, Israel le Hamas kong si, Kawlram kong hna cu a kan philh men lai ti nemmam. US cu an thazaang ṭhawng tuk. Cucaah atu bantukin biachahnak tuahmi hi kan dothlennak ca thazaang ṭha taktak si. US nih UK siseh Canada nih biatak te a kan dirkamh ko. Amah belte kan chim tawn bantukin hi hna ram hi cu kanmah nih kan cawl lawng a kan bawmmi a si. Atu bantuk bawmnak a rat zong hi hi hna hi an cawl taktak ko hi a kan hmuh caah khan atu bantuk hi hi US cozah hi thil a tuahmi si. Hi thawngpang ṭha tak si. Thazaang chuan chuah chin sin usih. Phaisa zong thaw dih deuh usih. US i bochan hlah usih. UK zong bochan khi kanmah te ṭuan ṭuan usih law mah te khan anmah bawmnak zong kha hmailei ah kha tam deuh a ra lai ti kha pumhoi a toi a toinak in kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk putum thawngpang ṭha na van kan phurh i a hnu deuh ah a dangdang deuh zong zong kha na van kan chimh ṭhan lai i nu dawt hi a line ṭha cang men lai dah tiah ka ruah i nu dawt hello kan van in sawm ṭhan lai i zia nu dawt ka van til a tlau van kan ṭih pah rua. Siahcun Chim tlau colh ko hi tu hi. Oh, caan kan van vei lio tiah atunai kha bet bet ka hla na sa nain a hnu ah kan busy line hna that i kan busy deuh sual ah line vai nu dawt van hngah pah zong van siseh law request mi te kha cu van sa ta lo te. Pu Phun Kam si maw an request tu kha Pu Phun Kam. Hello, Pu Mawi ka lawm. Request a ka tuahtu zong lunglawmhnak tampi ka ngei chungah ni hlei sung hla iang a ngei khun Lairam timi ka rak sa lai. Liamta kan siang hrim lo maw Lairam aw kan sersiam chin lai kan tharchuah in kan inn sunsak chin lai kan nu Lairam aw semnak maw Lairam Cuicin thiam ṭial dawh ka tah chung Par zungzal ko law ṭial tlem iang ṭha chin Lairam aw Iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tla cung fidi le Cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Kan Lai nunphung ro thil hlawn sung hna cu miphun dang hna nih an cuanh hlei e iang a ngei khun tiin phaidai hial loin semnak maw Lairam Coihcin thiam ṭial dawh ka tah chu Par zungzal ko law ṭial tlem iang ṭha chin Lairam aw Iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlan cung fidi le Cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Phunṭan ramdaw ṭhangthar leng le val hna ṭhangcho chin seh tin dirkamh ulaw kaam lo chuncha bang in kan ram dawh te hi semnak maw Lairam Cuicin thiam ṭial dawh ka tah chu Par zungzal ko law ṭial tlem iang ṭha chin Lairam aw Iang a ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tla cung fidi le Cerlian thla tang pa bang khin kan in bih zun ko maw Lairam. Lai hrin sempi unau dir cang u law kan miphun caah. Tei or lian hrang nan za chawnh kan u law sung chin lai ram hi semnak maw lai ram cuai cin thiam ṭial do ka tah su par zungzal ko law ṭial te miang chin lai ram aw iang na ngei khun e kan in duh khun ko na ṭhatnak par bang kan tlang cung fidi le cerlian thlatang pa bang khin kan in bih zun ko maw lai ram. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Yang yang angkilum puanlum cawknak a lut ma lut lo van zoh la lut lo ahcun ziah a luh lo tiah thawng van thanh ta hnik ka van in sawm ta lai van. Lut lo. Lut lo ti nih cu. Ah, siseh, ah, atu cu khuasik a van si thluahmah cang le kan nih zong a kik thluahmah ve cang. Le kan nih hi cu zeiti awk ṭha lo le. Oh, dot cung family sinin ka van chim hlan deuh khan ka chim dingmi kha an van ṭih pah le sela. Zai kai tim pah le zai kai tim mi kan duh pah lo le sela. Dot cung family sin Hriangkhan khuami ka ti la. Hriangkhan khuami Dot cung family sinin dollar 50 rak lut kan zatin ama hi cu hramthoknak bik phaisa lut mi si ca kan zapei thang tak in van pek hna usih. Ni lawm le an kan zohtu miphun pi hna kan kut sam rih ko hna usih. Kan nih ca vei ah kan lakphak tidinnak zei ka te hnga fangkul 30 50 te voikhat zan riak kan i danghnak te zong kha van i khon in kan hawile te he leng kan van chuahnak te zong kha van i khon in kan miphun ralkap hna caah zaanghlei van cawi rih ko hna usih. Annih nih thideng in an nunnak an pek kik lakah siseh kannih nih ei thawthaw kan ei lio le kannih lum te kan um lio ah annih nih ramtang le tluk a kikmi khua caan lakah meh huaha zong nei lo ei ding ṭhiṭha zong nei lo in le hruk ding hnipuan lum zong ngei lo in ram le miphun caah nunnak an pek lio ah hin miphun pi hna zaanghlei van cawi ko hna usih. Voikhat te kan zan riah einak maw, voikhat te kan chun cu einak maw, breakfast kan einak maw, mah te kha van i khon in kan miphun ral raldo cuahmah mi kan ṭa le kan far le kan unau caah khan kut van sam ko hna usih. Midang caah Pathian nih pe chantu pe chan kho dirhmun an dirtermi zong hi thluachuah taktak a si. Nangmah in na luan ve lo a si ahcun rili thi kan lo sual la. Rili a thi mi kan lo sual la le Pathian nih pek dingmi thluachuah an pekmi kha ui lo tein na pek ahcun kha na pek thawng in khan na si a fak hlei bak la lo. Mah na pek thawng in khan ei awk nei lo in na um hlei bak la lo. Na kut rak samh law zaanghlei rak cawi ko timi kha van sawm kan duhmi si pumoi kai lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Ah, sia cun hika hin putum kan van sawm ṭhan lai. Nu dawt he atu kha line kha line a van ṭhai cuahmah ṭhan ko i a van ṭha ko lai tlawmpal ah. Putum kha kan van in sawm lai i update dang na siaherhmi um si ahcun van kan pe law cun hika hin biahalnak tete zong kha kan neih si le kan van in hal te lai i caan na van i lim deuh khawh in nangmah caan van si ta rih seh, van peh rih ko. Uh, atu atu ka chimmi kha uh, Myanmar Yenan ne Tabawa Dangui Longan an ti i MOGE kha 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 a phaisa hmuhnak ramdang phaisa a hmuhnak kha ramdang phaisa dollar khan hriamnam a cawk, ralkap thilri a cawk i a kan dohnak kha si. Mah pi kha atu cu US le Canada le United Kingdom nih khan kha kong pehtlai khan uh, sanction pi cu a tuah cang i sanction ti a sullam cu phihkanh kha si. Hi thil nan tuah kho ti lo, a tuahmi paohpaoh cu nan tu bang nan zun lai ti kha si ko cang. Cucaah cun mah hlan zong ah khan atu vanlawng khi vanlawng i zei kan ti lai Vanlawng i vanlawng a zuannak i a datsi hei ti ko seh a gas kan ti lai maw fuel an ti lawngsa sipi khi mah lawngte cawknak khi bank khi an ngei huai. Cu bank zong cu MFTB le MICB bank pahnih an ngei i mah zong kha US nih kha naite ah khan khi a vanlawng in khuatalei tiang a kan phomh thluahmah a theih tikah khan khakha hi bank zong hi nan hmang kho ti lo ti khan naite kha a ti cang. Cucu si i hi bantuk hi kannih Washington DC kanmah lawng kan si lo hi aupi tu hi NUG zong an um midang dang zong an um cio hna i kannih zong khan naite i September thla ni 18 ni ah khan anmah Senate bak ah khan hi kong hi MOG hi biatak te kan chimmi kha si kan chim cio mi kha si cucaah cun kan kan i kan i lawm ngai kan tha tho ngai ngai mah cu US hi na kan bawmh a herh dakaw hitin dakaw na kan bawmh a herh cu ti kha a chim zia ka thiam ngai ka hau ve. Cucaah cu MOG hi biapi dakaw ti kan aupi mi khi si. Pakhat. Cun Pu Moi update na ti i vei i nihin ah atu Northern Alliance bu thup nih ca an chuahmi kha ka uar ngaingai. Nihin zeidah an chuah ti si ahcun Kawl ralkap pawl kan sinah rak zam u. Nan umkalnak phang hlah u. Ṭha te kan i zohkhenh dih hna lai. Nan chungkhar kong zong phang hlah u. Kan sinah rak zam dih u. Ti khan cathanh an chuah. Atu Kukan le AA le Palawng nih khan mu mah kha kha nan hmu cang ṭheo le tiah ka ruat. Kha kha ziah mah hna thil tuah hi a ṭhat ngai ṭung ka ti. Cun atu i US Congress an i ceih cuahmah mi Senate le House an i ceih cuahmah mi zong bawmhnak kong kha bantuk ralkap a zammi hna caah khan US nih bawmhnak ka pek lai ti kha kha mah cu tu hi US nih cun tu an ceih cuahmah lio pi si fawn. Cu si cu cu pahnih te cu kan tha tho ko seh kan tha chia hlah seh ramchung mi zong kha nan tha chia hlah seh alam kip kan doh lai hi Myo Hlai nih Russia a bochan Taluk a bochan bantukin a ka kip in kan kan khi kan phomh ko le nan tha chia hlah seh ti kha kha update pina ka vun chap ka duh. A tha tuk a tha tuk atu kan lo hma te ko sil kan lo hma kal thluahmah ko te ko kan vai ah kan dirhmun tete zoh tikah hin a ṭha chin lengmang. Atu ram chung i raldohnak, kahdohnak thawngpang kan theihmi zong siseh, atu ram leng lei i tu bantuk i thawngpang kan theihmi zong siseh law, mipi caah ruahchannak a ṭha chin lengmang, thathawhnak a tam chin lengmang tinak si ko hi. Ah, si tuk hen ta, si tuk hen ta. Ha, Pu Thawng, na siaherhmi hal na duhmi um maw, Pu Tum? Hi. Ah, pathum hong lu ahcun biahal lo i kirter ca a si thiam lo ti ta di. Hal lo. Hal ding um, um peng ko la ni hong lu ahcun. Uh, pathum vei ah atu na van chimmi ah khan tuni tlawmpal te ka ngaih khawhmi chun ah khan tu MOGE uh, an phih hna pinah khan ralhrang pawl uh, ralhrang pawl meithal le net a zalh piaktu minung panga an ti maw company pawl zong kha maw kha pawl zong kha phunphun uh, an phih chih rua hna le makha pawl kha na van kan chim chih kho hnga maw timi kha makha na van kan chim chih pah khan khi hna pawl phihkharnak an tuahmi nih khin zeitluk tiang khi dah ralhrang khi uh, zei kan ti la an thazaang a va ṭhumh khawh hna kan ti la cu ti zeitluk tiang khi dah an thazaang a va ṭhumh khawh hna timi pawl te kha van kan peh piak chih tuah zong duh duh ngai kha. I atu i sanction an vun tuahmi an min pawl kha ka vun i chingchiah lo. Mah khakha meithal a zalhmi hna khan si ko. Meithal a zalhmi hna company kha MOG phaisa hmang in meithal siseh thil dangdang hriamnam a zalh piakmi company hna khan si. Cun minung pumpak zong khan si rih hoi. Oh, anmah ralkap i pumpak zong kan si rih hoi i kha hna tiang kha tu cu sanction ka tuah cang hna. Atu cu kha lawng hmanh kha si ti loin hi kong he atu kum khat ah dollar billion in phaisa an hmuhnak pi kong he pehtlaih in aho hmanh kha hi kong hi nan tong kho ti lo ti kha si cang. Cucaah cun kha kong he aa pehtlaihmi paohpaoh kha cu ahohmanh kha luat ding kha si ti lo. Cucu pakhat. Cun a pahnihnak ah cun atu na ka halmi kha cu nanmah cio zong ruat cio tuah u law uh, an phaisa hmuhnak hi atu ah Kawl ralkap doh tikah hin uh, a chung bak i meithal i put i doh kha mah kha kha a lam cu a si bik i i amah belte a ka kip i doh cu a herhnak zawn te cu atu phai meithal an cawknak ding caah phaisa kha herh cang. Khoika in na phaisa an hmuh ti kha si. Atu i MOG hi an hmuhnak a tam biknak a si ti kha si ko. Zeiset dah ti cu ahohmanh fiang tein chim ko lo sin billion billion hi si ti kha si. Cucaah cun va ruat sawh ko seh. Lai lai tuak ke tuak ko seh. Dollar an hmu ti lai lo cu. Meithal kha an caw kho ti lai lo. An duh bantukin an i zalh kho ti lai lo. Cun a hmasa i bank pahnih ka chimmi kha atu i ke a cheukhat nih cun ralkap nih hin vanlawng an ngei i an ti ziah vanlawng cu datsi um lo cu zuang kho lai lo pi mu a vanlawng i a rak zuang lei kah ding lawnglawng kha ruah ding si lo ti kan kan ti Washington DC ah hi bantuk bia kan i ruan hai datsi a um lo sa zuang kho lo pi pakhat cun a mongtu pilot kha um lo si cu a zuang kho lai lo pi ti kha sare a umnak a hmun i amah a vanlawng i a vanlawng kuin kha a that lo si a rawh a si ahcun a zuang kho lai lo pi ti kha si i kan tha tho cio ko hi ta Pu Thawng. Taktak tein atu cu US lawnglawng kha si ti lo cu EU nih khan rak tuah cang cu mu. A zamnak ding kha Canada nih atu tuah ve cang cu United Kingdom nih a tuah tikah cun khoika dah a zam lai a zamnak ding hi a tliknak ding hi zukhor cawh siseh cu hey Vava vava tum cang ti ok van tha ko la lo ma chung leng ma cha cun thazang kan chuah chin leng hernak cu hi meithal aa zal kho ti lai lo hi ma cha cun atu cu nam thluahmah ka hau ko cang cu khika lei ah Northern Alliance le nih Shan le an namh cang cu mu a cha cun kanmah le zong kha thazang chuah chin lengmang kha namh ve chin lengmang kha a hau ko rua te ka ruat. Kan lawm tuk lawm tuk. Pu Mawi, ma cuka zawn te ahcun a pathum kha zubui thingpar ah hei kaiter bia mu. Atu ah zubui cu kai phot seh. Atu a hriam hi hriam a zorhtu zong kha warning a pek hei ti ko si ralrinnak a pek. Cucu a tuah tawntu ram pawl nih hin mihi a hak bakmi hi an va si i ti Russia te hna zong kha an vai tel tikah ngai loin tuah hna selaw an tuah ngam hnga maw? Makhate kha. Uh, Russia kan ti lengmang mi cu a lak in a pe lo cu a zorh ve cu mi fanau pa. Atu le bang cu Ukraine a buai tuk cang cu. Phaisa hmu kha duh ve cu. Dollar in dakaw cawk a hau cang cu. Kha a phaisa hmuhnak a ti hnar kha. Tu cu a peng ah phaisa ron ding a tlawm chin lengmang cang cu. Amah amah Russia kha vat ti len hau ti lo in a cawknak phaisa tu kha ralhrang pawl kha an nei ti lai lo tinak. Ma cu cu si ko pumoi ma cu si ko ma cu si ko. Tu hi Kan inak kha ni a. A hlep chuah zukhur kan caw i a hlep um ti lo bantuk phun in a donghnak cun chuahnak het zong neih dawh si ti lo ko he. Chuahnak ngei dawh si ti lo. A vun chuahnak lei zawn ah khan ka thluahmah kha hau cang. Atu i AA le Palong le Kokkan an kah cu mu ni thaizing zong kha mi cina pong wai maw ah dakaw KA nih an vun kah ve cang cu kha. Cucaah cun khi kah thluahmah kha kah thluahmah kha hau ko cang. Cuti si ahcun atu kan dirhmun zoh in cun aa ral hi kan teinak ding hi a caan nai thluahmah ko cang ti kha na cohlan ve ko te ko. Ah, ya cohlan lo rial mal cu amah belte kan nih liri rili ral i umi kan kuat um lo cu atu uniform aa hrukmi CNA CDF KKG anmah kut ah dawkaw teinak taktak cu um cu anmah nih an phomh taktak a hau cu atu nakin an phomh chin lengmang a hau cu kanmah nih kan doh chin lengmang ah dawkaw ramdang bawmhnak cu a ra chin lengmang atu hi hnu ah step a dang kho rih cu naiti khi kan chimmi atu atu US US bawmhnak kan timi non lethal assistant kan timi kha atu an i ceih cuahmah cu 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 mi kahnak hriamnam a si lomi ti kha tu a ra te lai cu no technical assistant timi ni pinya paing sang ya US nih ni pinya paing sang ya a kan chimh a biapi tuk cu kha kha a ra thluahmah lai a ra thluahmah lai i a biapi mi tu cu US thazaang bochan hlah usih midang thazaang bochan hlah usih kanmah te do thluahmah usih khati khan anmah zong nih kha ziah hi na hi an do taktak ko hi ta ziah an ti taktak ko hi ta kha a hlan bantuk tu internet chan a si nizan ti ni ah zeidah Victoria khem lei ah Laitlang zeidah um DC a phan lengmang cang Canada a phan Australia a vei tuk cang cucaah a biapi mi tu cu kanmah nih kan doh ṭung lo si ah khan cun an tha chia lai i pakhat cu nihin zong kha na ngaihchia yu ci Blinken nih bia chim pak ko cu hi kong he pehtlai in zeitluk in atu ah Ukraine ah siseh Israel ah siseh Hamas kong ah a buai len zong ah US cu aa pha zo tuk aa pha zo tuk a kan philh hrimhrim lo. Zubui thingpar kan kai ter lo he Pu Van. Chol thah hlan ah sana chol saka hlan ah chol chol hna zong kan phah lo he a si taktak mi. A si taktak mi. Oh. Alam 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 thluan. Si alam thluan. Alam thluan. Cu bak atua na van chim UK si ah USC ah takhat an van tuah khatlei kam in. Oh, Canada tel Canada Pu Muai te ram Canada ai tel. Oh. Kanmah ram chung in kanmah zong kan i tel. Nginawng pawl nih an van ṭhuat. A dang zong an um sawsawh lo. Cun nai cikua ah CHRO si in Philippine ah kha bantuk report tazacuainak zong an van tuah. Si. A iap bak in ti bak a er bak in er ton a si ko cang. Si. Kei ka chung le ka ti mi hna cu kha atu dothlennak ah tangka thawh duhmi thawh zazau u nan i ngaichih la nan thawh manh te la lo hi ka ti phan hna. A hro in ka hro cang hna nan ti manh la lo hi ka ti hna. Thawh man lo pawi te tu hi. Oh. Asia cun putum a nu dawt kan van sawm ta lai la thu rih ko thu rih rak kan rak kan lawi ta rih lai cu rak kan leng rih thu rih ko mei ah ca na van i manh lo ngai nain a dang tete ani hnu deuh ah van chim ceih ding tampi kan nei le kha nu dawt na lai a van tha cang men lai nangmah seh. Hello, eh, ka lawm tuk ko ai thei kho ma? Ai thei. Eh, aya kan van buai. Van thut lo ding kha le ka duh lo kan van i buai tuk le siseh zei si hmanh ah a ruah zia ning ka thiam caah kai lawm tuk. Uh, atu khi ti thil lum caah te khan a tlangtar te kha van tar le ei vaurawng hi an thiam tuk hi te a caan hoih bak in pei tlang an au peng tak ko hi timi khi ka vun hmuh le kai lawm tuk atu kan sining cu hopo nih kan hmuh i kan theih dih mi khi si cun khuasik a vun tlak ah khin cun zeitindah tiin khin kan vun ruat i kan lungre khi thei tuk kanmah ka vun kei khi cu ka tonmi deuh in khin chim khi ka kai tim le ti kan nung lei kha kan hnu zarh khol ka tlawn hlan deuh zarh kha ka ṭa lo pawl kha Shinan ah kal ding an si mah kha kan hnu ah khan a kan chim mi cu unu dawt khua hna sik pah cang khi ka lei kha kan rak kir lei ah khan a sik ngai cang le a kik tuk le a kan ti a khin ka lung ah um le aw Farkawn hna ah sakin hin hna kan va cawk hna a ṭha hna hnga maw ti khan ka ti. Ale o kan vun tuah la kan ti tangka kan vun zoh le India tangka thlen ding kha Kawlram cu atu cu kan thei bantukin tangka kha a niam tuk. Mah tikah India tangka kan vun thlen i Farkawn i a lang in va cawknak ding caah khan tangka kan vun thlen le second hand zun hi zun thum hrawng lawng a daih ding si. Kan ralkap shi-dan a kal ding mi kha minung 15 16 an si. Khin ka chim duhnak cu mah hmanh ah kan ka ngei vun chia tuk mi kan pu pakhat kha tangka ka va cawi le khan India tangka kan thlen le Farkawn ah second hand kan va cawk kan va cawk le cu ticun pakhat cio kha kan khuasik a vun tlak taktak tikah cun Laitlang khi a kik tuk cu i ramtang chinchin a vun si tikah a caan caan ah sleeping bag timi kha an i bei tawn ko na tein ral kan vun hngah taktak tikah cun hihi sap hmanh hi a caan ah cun kan caan kan ngei lo e ti kha an chim ṭheumi kha si tikah sleeping bag cung i kan ih lo caan hmanh hi um tikah khin angkeleng hi cu lum ding kan um ahcun a nuam deuh ko tikhin a ka ti tawn. Mah tikah atu kan ralkap hna ṭatching khi ralkap an kal an van kir an i thlen pengmi si tikah khin mah an i thlen peng tikah angkeleng zun khat te tal lo hi cu a si thiam lo tiin ka ti cun dapti a tla tuk fawn cang tikah a hmucal zong siseh an kuthruk zong siseh mah tiang khi a vun har tuk cang tikah vauruang in atu nan tlangtar in thillum ralkap hna caah thillum cawknak caah nan vun ti ti khin kai lawm tuk keimah zong atu zing zong ah hin tuzan zong ah hin khi kan hika vauruang kan pu le zong nih khan ti thillum cawknak bak ah an kan kuat ko la timi hi ka zumh tuk a ruang cu hika lei kan harsat tuk nak ti kha mah kha kha ka vun hmuh tikah khan ti cun nu lei zong ah zeitin si ti ahcun atu kanmah nu lei su sing hrimhrim khin ka ruah tawnmi cu inn ah khin kan inn i khi ka mitthlam ah ka vun suai mi cu oh inn vial ah khan ti bizu chungah thil tampi ka ngei thil hi tam tuk hi ka nei ko mi zei ruang dah thil hruk awk ka rak nei lo tiah ka rak buai lengmang nu kan ti cu leng vun chuah lai ah i hruk peng mi hruk kan fuam lo le thil thar kan duh kan vei kan ti ka hin ka vun um tikah kum hnih leng kum thum deng a vun si tikah ka thil khi aa khat peng. Natin ya thil ah hin rak buai ziam ma han kha ka rak buai atu vial ah buai lo in um dan pei ka thiam tuk ko hi ka ngeihchun in i hruk dan pei ka thiam tuk ko. Mah bantukin kei hna khi cu kaa ning deuh rih ka ti ka ngeihmi i hruk thluahmah khawh khin ka um kho. Ramtang ah um taktak mi kan nau le te kan u le te mah an ca hrimhrim ah khin atu hika Naite ka va kal zong ah khan ti a kik ngai cang le cu ahcun zeitin dah si ti ahcun thillum kha si ko cang a kan halmi cu mu thillum kan har ko cang second hand tal si hmanh ah mah ka lung a ka fahter tuk rihmi cu ti thil a kan hauh hmanh ah khin thil cawkpiak ti hmanh ah khin a thar hau lo second hand si ahcun khuasik caan ti a tawi te ko le second hand hin kan i chang ko la an timi te second hand a kan hauhmi te hmanh hi second hand an kan hauh le cangka tein kan vun tuah khawh piak lomi hna tikah khin a fak hi ka ti tuk le a zei si hmanh ah ramdang ummi atu Pu Van nih a chim bantukin kan kan tei thluahmah cang bu bantukin khan a doh cuahmah mi kan ralkap hna hi hnu kan chit tak hrimhrim lo dingmi hna hi ka duh tuk nan chit tak ti cu ka ti lo na tein a zei si hmanh ah an harh ning tein amah le a caan sining tein an harh dak tete kha cu van rak kan bawm hram ko rak bawm hram ko hna rak dirkamh rih ko hna timi te hi zaangfah nawl kan duh ṭhan hna. Mah khan atu line ka ngah lio si le Pu Mawi ka chim thluahmah ko la mu. Chim thluahmah, chim thluahmah line na ngah lio te si kha. Um. Oh ka lai ngah lio te khan cun lai a tla la ti hi ka phang tuk le kai no tu ka bia hi a lu le to man hi thei lo bantuk in ka chim men la a ruah zia tu ka thiam hram u law ka lung duh mi hi a tam tuk cun mipi sinah hal le chim ding ka duh mi hi a tam tuk le ti keimah le keimah ka bia khi a lu le to man khi kai thei lo sual zong um kho men la a ruah zia ka thiam lo pakhat te ka lung a ka fahter tuk rimi ni hnih chung a ka ṭahter mi pakhat cu mu Pu Mawi screen kha hmanthlak te kha kan kuah mi khi rak Ka rih lo. Sorry, sin that. Oh. Vei ka van kuat ta lai. Cucu cun kan ralkap hna ralram ah an kal. Ralram an kal le equipment khi equipment hi ti a leng i hruk dingmi khi cu kan cawk khawh ko e natin a chungah cika timi meithal kuan a kham khotu kha a chungah khan thir bantuk khan hruk khi Chikkhat te ni dot Dr. Boy. nangmah na Facebook Messenger ah ka van in kuat. Okay. Zeidah an rawn tiah cun rawn ding an ngei lo le mu cauk a chim dan zong khi ka thiam lo ma bantuk cu a hmuh zong ka hmu bal lo ral dohnak ah kha bantuk kha a um bal ma ti khi ka ruat khi hmanthlak tein vun tar ah khan an um ve ko la. Okay. Okay. Oh, kha. Van chim pa ko ma zei si ma. Oh, equipment si cu om kha om kha ka chim dum cu equipment si a leng i so kha cu khitin a man a ding le chok kho di mi si kan ralkap nih ani khi hmanthlak zong ah ralkap nih ani hruk i ani ai mi khin hmu peng ko la natin ma a a chung i cauk an chiahnak ah khin kuan a ka mi ka ti la cu ti kuan meithal kuan a kham kho mi ma kha kha hruk khi se cun ma kha an ngeih lo tikah zeidah an hman tiah cun cauk te kha an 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 rawn kan ralkap hna minung pali shidan in ti ral dohnak in an rak tlung le kan don hna le an thil kan vun khi an equipment kan vun cawi piak hna kha ma kha lang cu ka ngaihchia tuk ma khin ni hnih chung bak a ka tuarpi ka calh bak lo yam hi hi khi nunnak pek in a kalmi chikhat te an pawi kuan nih a vun sawh sual hna cun a vun khen sual hna cun a thi colh ko dingmi kanmah pei si ko la hi kan ralkap hna an thi tawn ah hin timi hna khi ka ruat si lo le zeiti ralkap hna a kan liam takmi kan hawi le a kan liam takmi minung tampi khi zei ruangah timi cu kan vun hmu kho lo na ti kuan khamnak te hmanh kan set piak khawh lomi hna ruang zongah tampi aa tel men la tiah ka ruat. Cun thi chuah an thi a chuah tuk ruangah patti nih a daih ti hna lo ruangah cuticun an nunnak a liammi kan ralkap hna tampi an um. Mah kan ka ṭah kan ṭa le minung pali an vun tlun tik i an thil mah kha ka vun cawi i kan don hna cu ti kan dihlak in aa tlar teng kan vun don hna i mah ka vun cawi i a chung i cauk pahnih te an san i mah kha meithal kuan khamnak ding caah an i hrukmi bak kha ka lung a ka vahter tuk ni hnih chung khi a ka zawt ka celh bak lo mah khi si tikah ti zaangfahnak tein ralkap hna khi hi nak in kan ṭanpi hna mah hlan ah khan kan ṭanpi tuk ko hna nan ṭanpi hna lo kan ti lo na tein zaangfahnak tein rak ṭanpi u cun tlangval zong ti minung tampi ramdang ummi Malaysia zong siseh US zong siseh khoika ramdang kanmah ramdang ummi tlangval hrimhrim nih cun keimah kutai in ka doh khawh lo hmanh ah tiin kan ralkap hna cu rak rak zohkhenh ko hna u tiah khin zaangfah nawl kan duh hna. Atu tangka a thawmi khi kan pa le le kan nu le an tam deuh. Mino thawh tuk um lo. Mino shopping kal le uh, khi vai deih le hoi he he vokal kha kan in kham hna lo ma kha cu namah nawl te si namah ta te si caah cun a hngar zong kan in hngar fawn hna lo kei hrimhrim cu kan hngar hna lo rak ra ve u ti zong khi kan duh piak hlei hna lo na tein nan tuah khawhnak a lam tein rak kan bawm ve u kan ralkap hna kan ṭa le khi rak zoh ve hna u timi te khi ka duh angki zun khat nei chok ahcun na hawipa hi ka ai ramtang ummi zun khat vun chok piak ve zaangfahnak tein Christmas lak laksawng zong rak chuah u rak chuah hna u tu Christmas lai kan eh, a van kik Christmas lai ai van naih fawn cang Hawikom tampi Christmas thil duh nan i zalh te hna la ramdang ummi le bang ahcun brand ṭha ṭha zong nan i chok te ko hna la nan i chok le chok lo cu Facebook ah nan vun tar te hna la le kan hmuh dih ko Makhi si tikah ti thil pakhat na cu ahcun ka vun nolh ṭhan khat chok ahcun ramtang a ummi na hawipa caah thil zun khat vun chok piak ve. Ramtang ramdang ramdang ah ka um patin hika lei si lo ramtang ummi na nu le na inn le na lo an humhim piaktu hna ralkap hna hi rak zoh hrimhrim ve. Atu cu nungak tlangval khi kan challenge ko hna cu ya ti cun kan a thawmi tangka thawmi khi pu an nih pi an nih ti lengmang khi tangka thawmi min ah khin ai tel le nungak an nih tlangval an nih mai an nih salai an nih timi min khi hmuh ka duh ngai. Cucaah cun tu zing ah hin cun tu zing tu zan ah hin cun ka au mi cu mino hna nih rak kan bawm ve cang u. Nanmah kut ai nanmah pumpak hrimhrim in nan rat i nan doh lo ei nan vei lo ei tiah hlan lio an au mi bantuk khan cun tu cu ka au ti lo kei cu rak kan bawm ve u. Thillum zong rak zalh piak ve hna u. Cun cika kan timi ti atu nai equipment zong kha tampi kan harh. Ma kha kha nai te i ka hmanthlak ko si cu. Tu tiang kum hnih leng ral doh cangmi i khi kuan khamnak angki hmanh kan ngeih lomi khi a fak tuk dakaw a hmun ah ummi kan caah khin a fak tuk dakaw kan ṭa le kan zaang hi an fak tuk. Cucaah cun zaangfahnak tein nungak tlangval hna, ramdang ummi hna, rian a ṭuan komi hna caah rak kan bawm u. Nan bawmhnak kan herh. Nan mipum in nan ra in nan thazaang na kan bawmh khawh nan chawva in rak kan bawm u timi te kha fak deuh ngai in ka vun chim duh kai lawm Pu Mawi caan ṭha um hram seh. Ah, na dawt si. Na van chim i Nga tuk kan i lawm. Na van chim ṭhan te lai. Update kan neih cun update van tuah caan si ta rih seh la ti. Okay. Messiah nu le pa sinin thil lum cawknak caah ten dollar 100 an rak thawh ṭhan. Kan zapei van beng piak ṭhan hna usih kan i lawm tuk ee. Pathian nih thluachuah in pe chin hna seh. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Hodah nei rih? Keimah ka van tuah la aw, Pu Mawi. Hello. Kan zel hi a lut khomi um, lut kho lomi an um le lut khomi vial kha keimah sinah lut khomi vial kha ka van chim lai i ka hin phunkam nih khan 100 a van kuat mi kha a lut kho. Cun Pu Kip Vung sushi ralkap thillum cawknak ca ti dollar 200. Cun Sung Hnem Pi Ngun Bor ca si Hriang Khan si dollar 50. Cun Ngun Lian Sang Hriphi sinin dollar 100 si nan tlang au mi theih ah han cun kan van i nolh lo awk ṭha lo ti ai nolh mi an van um cuahmah kan i lawm tuk kan kut bengh piak hna usih. Hodah nei ti Dr. Boy? Ke ke cu yang yang nih kha man thanh cang. Eh. Pakhat te pakhat te pakhat te ka tuah ṭhan la. Ah ah ah. Sui bik sui bik thang sin dollar 100 a rak kua cangmi sinain a van i nolh ṭhan mi si mu. A van i nolh ṭhan 100 a van i nolh ṭhan kan zapei beng piak hna usih kan i lawm tuk ee. Pathian nih chawn 200 a thawh cangmi a van i nolh ṭhan cang hi mu a dang tho rih lomi kha a kan challenge tinak si ko hi. Ah, nu dawt na va chim ṭha ṭha tuk. Vei kha Pu Van, comment na duhmi um maw? Um lem lo. Pu Hmung kha kima pa kha vai ah ai man lo la amah tu ni kha hong kan ruah ko selaw. Siseh. Anmah pahnih nih chim ko hna seh ka hei ti bia. Sia cun putum putum kha kan van in fuh ṭhan ko lai le. Atu ramchung kong cu zeimawzat na van update na van kan tuah cang i kan van i lawm i atu lio Israel le Hamas kong he pehtlai in US dirhmun le US politic hrawnghrang zeidah a lawh atu lio ti bantuk tete na sia herh deuhmi tete mipi nih mizapi hi hi bantuk tete hi theih kan duhmi tete khi tampi kan um ve. Hi mah kha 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 zawn te ah khan nangmah nih hi zawn te hi update van in tuah hna ning na timi na sia herhmi mah cun cu pawl cu van kan tuah ta law. Uh, Pu Mawi atu nai kha Pu Thawng nih a ka halmi uh, ka leh khawh lomi um. Mm. Mah khakha atu ah ka vun kawl zazok i ka hmuh ṭhan. Uh, cucu zeidah si ti si mah kha vun chim ta ning law. Um, US acozah nih sanctions a tuahmi company pathum an min kha na kan chim kho lai maw ti kha a vun ti mah khakha uh, ka vun theih colh lo i ka vun zoh ṭhan tikah Russia lei meithal cawknak ah ṭuanvo a latu company pathum an um. Cucu pakhatnak ah cu Sky Royal Heru Company, pahnihnak cu Suntech Technologies Company, pathumnak cu Suntech International Trading Company pathum. Hi hna pathum Russia MOG in a chuakmi phaisa hmang riangmang in Russia ah meithal thilri a zalhpiaktu company pathum hi mah hihi atutan US acozah nih a sanction mi kha si ti kha vun chim hmasa ka duh. Uh, nan theih bantukin Israel cu US nih cun a dawt cikcek mi a fahniang a si. Uh, cucu si caah US foreign policy hrim zongah sisehlaw Israel cu a dawt cikcek mi a si. Israel le Palestine kong ah hin naite zong ah two state solution timi ram pahnih dir veve hna seh ti bantuk thongkhat le zakua le sawmruk kum sarih ramri ning khin remdaihnak tuah usih ti bantuk kha um i Zeitluk in UN ah hin UN Security Council member hi hlei nga an si i veto power a ngeimi hi panga an si i hleili nih ti ko usih an ti zong hmanh ah khan US nih ai ka duh lo ka ti a veto mi si kha si zong zat tluk si a dawtmi a si. Cucaah khatluk i ral lak ral lak bak ah khan war time ral lio bak ah khan President Biden zong kha a va kalmi kha si. Khan khan zeitluk in a dawt ti kha cu kha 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 a fiangmi kha si ko. Hi kamkhat lei ah Palestinian pawl hi Israel nih kan ram an kan chuh ti cu a si ve i khi thongkhat le zakual sawmruk le kum sarih raldonak kong hna khan hnu atu West Bank hna kan kan chuh cun atu zong khi refugee khi tampi ka um hna kaw kha vialte zong cun anmah Jerusalem thonginn zong ah khin nu le ngakchia tiang thongtla mi khi Palestinian pawl kha tampi khan um ve. Nihin ni ah Palestine cu anmah te a luatmi ram independent ram kha si khan duh ve. Kha si tikah khan uh, zeitindah uh, political solution uh, hihi cu politics ruang a si. Zeitin an kalpi te hnga. Atu lio belte tu cu nu le ngakchia thimi khan tam tuk i khana civilians kha hriamnam a tlai lomi kap hnih in Hamas zong nih kha bantukin sualnak ngei lomi Israel mipi a thahmi hna kha a pal taktak. Khi ve bantukin Israel zong nih hin Palestinian pawl kha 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 sualnak ngei lomi civilians pawl kha cungah kut a thlak lo ding kha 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 si. E a biapi cu hi hi thil cu thil har taktak a si. Ka ti CNN nih vun zoh ah hin a chim ah hin a dang. Fox News nih a chim ah hin a dang. Kha bantuk a si. News belte cu kei cu kap hnih ngaih a hau rua ka ti. Calo ahcun conservative news lawnglawng zoh ahcun Israel lawnglawng kha mi kam hlun lei kha ki lengmang hau ding phun kha si. Si CNN pawl liberal pawl vun zoh ah khan cun ah ziah nihin ni ah Palestinian cu an right pei an doh cu nihin ni ah ti lei kha cu a si ve hoi i cucaah kam hnih in news kha ngai ka hau i thil har taktak si hi thil hi thil har tak si a biapi mi tu cu Hamas nih cun Israel hi vawlei cung an um lo ram um lo 1948 ah an ser chommi si 1967 zong kan ram hen kan chu dih nihin ni ah independence kan duh ti khan mah Palestinian pawl nih khan do mi atu le bang kha cu kha Hezbollah tiang kha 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 a va si cang i cun US General Wesley Clark nih khan a chim i ah anmah West Bank ram chung taktak khua chung taktak va luh i va kah kha cu thil foi si lai lo zeicahtiah ani Hamas le hmunhma kha an thei tuk cang khi a hmunhma kha an thei tuk cang tikah kha bantuk zong kha a si i a fiangmi tu cu US foreign policy ah aho president an si zong hmanh ah Republican president an si zong siseh Democrat an si zong siseh Israel hi cu a dawt i a faniang zoh a zohmi si ko. Kan i lawm tuk. Atu a rauh tu rauh hlan ah US election kong te hna kha a hon chuak ṭhan cang lai i. Oh. Eh, lo kha kha te atu ah dirhmun. Vei cu US president election kong tu cun pu mawi mu. Election hi anmah Republican chung dak an i thim hmasa cu. Cu hnu ah a chuakmi kha Republican Party chung i a ṭhawng bikmi kha President Democrat lei i candidate simi Biden han i cuh te lai cu. Cucaah cun nihin ni tiang i opinion poll ning ruah ning ah hin cun President Trump cu vei a ti ti awk a ṭha ti lo. A tei hna ning hi. Oh. Tlik zuam siseh cu ahohmanh an doi kho ti lai lo. Cun Indiana i vei zong kha Mike Pence zong kha khuaruah ngai khi pa khi ka duh ngai cu. Vice President si, Governor si, experience ngei, Pathian a duh taktak. Mah hna khi zeidah law te kha ka te tu kha amah zong kha ka cuh ṭhan lai lo ti kha nizan ti ni ti ṭhan cang cu mu. Si. Ka si atu tiang ah hin cun anmah Republican Party chungah hin cun President Trump cu atu ka ti tlik zuam sisel ahohmanh an phan kho ti lai lo. Amah hi a si te lai i atu ning si sia cun mu. Mah cun President Biden he khan an va i cu te hnga. Khatu kha cu kong dang va si te hnga Biden he an va cu ding kha cu mu. Si. Atu se Republic lei in khan cun amah Trump kha a fiang ko ti nak si ko cang te. Asinain caan cu um rih cu. Tei kho ding. A tuan tuk rih, a tuan tuk rih. Nihin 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 kong kha kan chimmi kha si. Thaizing kip tu ah tahchun ah buaibainak ngeihmi tete zong cu um cu mu. Mah zong cu ahohmanh nih kan thei kho lo. Mah kha si thaizing kip tu politics cu politics hi chim chim awk a har. Thaizing kip tu kong mah belte tlik zuam siseh cu ahohmanh in phan kho ti lai lo. Khi a lonh ning nak khi a ti tuk cang. Vei ah US, US election kong hi cu mipi vialte ka dang hmun dang zong hi kan khurkhuruahnak le kan thinlung ah hin a um tawn i a caan a hon neih deuh tikah cun tukum cu debate phun zong kan mah chung zong i tuah ti si te seh ti kan duh pah le zan khat zan nih ti bantuk cu Democratic lei le vei lei in Republic lei in ṭan in ruahnak te zong kan hal te hna lai le ṭhan in a neih deuh tikah ka khan van sarih phot seh la kan i lawm taktak. Nang na sinin hin cun theih ding hi a tam tuk la theih ṭha hi. Nu dawt kha caan ka van in pek ṭhan ta rih lai. I a voi hnihnak siseh law na sia herhmi dang a um si ahcun van kan nolh piak ṭhan ta law na lai a ṭhat ko cah khan. Cun vei kong ah hin van in hal pah ning law nu dawt Chin Chinland Council kong leikap hrawnghrang hi teh nang na hmuh ning na tui ning zahan ni zan hrawng an meeting zoh tikah vaivuanh dawh phun hna an lo hei ti bantuk te hna khi kan van theih ṭhan ti bantuk khi si le nang na hmuh ning zeidah lawh lai a kal kho lai maw ti zong kha van in hal pah cun bantuk te zong kha van kan ruah pah ve la. Mawi mah Chinland Council kong kha cu ti keimah chim ahcun ṭha la lo tiah ka ruah a ruang cu kan theihmi lawng kha si mu a dang a chungin a ṭuanmi a chimmi mah nih khan rak chim te hna sehlaw kanmah i chim ah khan cun ti a fil hna kan filter sual la silole biachim holhrel kan thiam lo ruangah kan luanmi hna um kho men mah tikah khan keimah nih cun kan let la lo le a hnu hnu ah Okay. Ka pu le nih an rak an rak chim ṭhan ti an ti. A ka si se kai lawm ka pu bia kha ka vun ngai ka ka rak tui tuk ve ka rak i nuam tuk ve ka thei ṭha lawng te ka pu zong ka lawm tuk. Uh, pakhat te ti comment na tu nai ka vun rel mi chungah khan pakhat nih a comment mi ka lung ah um mi te cu kan kan neih mi dihlak um ek in kan tho ko ṭung zia mah bantuk hna nan rak cho lo maw zeidang ah thlan nan hman ne timi te kha a ka vun hmu le a hmaan a thawhmi cu an thaw bak an thawh lo kan ti lo nan thawhnak thawngin ramdang nih na kan bawmhnak le nan thawhnak thawngin nihin ni tiang kan dir kho uh, a thawhmi nih cun nan neih dih um ek tiang bak hin nan thawh ko sinain cheukhat cu kai sai lo an ti maw uh, kei hi cu ti deuh in maw si zei dek thei hlah a thawh lomi kha tampi an um mi mi khi kha mah sinah khan zai lengmang le chim lengmang le sawm lengmang le nolh lengmang khi kan hauh i kan chim lengmang mi khi si nan thawh ko a hmaan ko tu ni tiang khan nan thawh cun hika ah uh, Victoria ah hin minung hi kan tampi i ti nan thawhmi chungah din le ei zong in siseh a lam khi tam tuk ah khin a kal ve tikah dothlennak chungah cun ral doh ti cun va kal i ral va doh tuk lawng khi a dih thlu mi khi si lo. Mah tikah a hnu lei ah ummi rianṭuantu cheukhat tampi an um cun din le ei zong khi tampi a vun um tikah khan ti a kalnak tangka khi cu a kalnak tam tuk um. Mah tikah atu nai kan rak piahmi equipment zong kha ti an nei dih lo ralkap nih pakhat hmanh nei dih lo ti cu si lo mu. an neih dih cu si lo an i za lomi kha si. Tahchunhnak ah ral ral do ding ah minung zakhat an kal si ahcun mah khakha 20 30 hrawng lawng nih an va ting hnga cheukhat kha an va ting lem ti lo. Mah ti khan si tikah naih lo bak in cawk lo bak in an ummi cu si lem lo. An nei ko a neimi an um ko an i za lomi kha si le ti. Ral vun doh tikah minung pali nga lawng nih ah hi equipment an ngeih ko caah a ngeimi lawng nih va do hna seh ti awk kha a ṭhat lo tikah an tam deuh in an vun kal tikah cun kha equipment an i khamnak ding ca zong kha a va an vai i zat lomi te kha si tikah kei kan nih nih ka duh i tuzing i ka au mi cu mah kha si a kal khomi nih an si ahkhan cu mah equipment tal ma si lo ah an harmi tal ma mah te he khan tling te tu in va kal hna seh law timi khi ka duhmi si ti ko ahcun kanmah keimah nak mifim cathiam lawng te kha nan si ko tikah khan ti ralkap pakhat nih cun a ngeih dingmi cu ralthuam tling te kha si ko ralthuam tling te ngeih loin ral khi mitthlam ah van i cuanter i van i siter ah khin ti movie va thlak sawhsawh men si lo tayo va sawng sawhsawh men khi a si lo tikah kal li pakhat nih a ṭhih sual ahcun thih colh kha si ko tikah Ralthuam tling tein neih lo i le mah le mah a ka seihchiah bak hi hin cun timi mah le mah confident ngei lo in ralram va kal hi a fawi lo. Sinain kan ṭa le le kan ralkap hna cu an kal. Nihin ni tiang an kan dohpiak i teinak tampi hi zong an rak kan kir an rak kir lengmang kan hmuh. Cheukhat kan hawi le le kan ṭa le a mual a kan liam takmi tampi zong an um. Hi ah hin kan nih kan a hnulei in ummi a dirkamhmi hna nih kan santlai lo sual maw ralkap nih an tuah dingmi hnga an tuah dih ko ṭung an kah ko ṭung an doh ko ṭung ah zia timi te khi a hnulei ummi kanmah kannih zong hi a hnu ah ummi kan si zeihmanh a tuah khomi kan si lo nanmah van dirhkamh sawsawh ve mi minung khi kan si ko va kal in ral a doh kho ve mi kan si lo caah Kanmah le kan ti khawhnak chawva in a pe khomi nih chawva in pek thluahmah le kanmah nih kan umnak hmun le kan ṭuanmi rian cio ah khan tlamtlinh tein zuam i atu kan ralkap hna chim ahcun an tlam an tlinh tuk tuk kaw. Raldomi kan ṭa le kan ralkap hna tlam an tling tuk. Hi tluk i an ngeih lo bu chun hi an kal na ti bakin teinak tampi he kan sinah an rak kirmi hi ka khuaruah zong a har. Pathian kan lei ah ṭang ko timi zong khi ka hmu ka zum. Khi Pathian tu khi ka zumhnak khi a fek chinchin ka bochannak zong khi a fak chinchin a kau chinchin tiah khin ka ruah kan ralkap hna ka zoh khi an rak kir tikah khin mah tikah tlamtlinh ding tein ralkap nih a ralkap sinak a ṭuan dingmi raldohnak kha tlamtlinh a tuah tikah a hnu i a ummi nang le kei zong nih kei nih ka si khawhnak te khan kaa zuam ve mah cu bantuk in khan a dang zong nih chawva in a dirkamhmi nih kan chawva in i zuam cuahmah rih ko hna usih. Atu nai pu pu Van a chim bantuk khan thawh hna kan thawh manh sual lo kho men dak kaw kan tei deng cang timi hi kan thinlung ah a um dihmi si caah kan tei hrimhrim la. Kan tei tikah aho hmanh i phuhrung lo tein hmunkhat te ah lunglawm tein kan lawmh te dingmi hna thantar hmunkhat te ah kan tar te dingmi hna ah khin i phuhrung ngei lo tein nang zong kha rak thawh ve rak i tel ve timi te kha ka vun chim ṭhan mi si kai lawm tuk muai. Mm. Ni dawt kan i lawm tuk. Ah, tuzan hi biangeih a nuam taktak kan e thai hlasa ding ka van sawm lai le. Dr. Boy, zei hla hla sak na zumh? Na zumh mi lawng si lai maw? Zei hla hla sak lai? A ka chimh cang cu ka sak lai timi kha ka hal cang. Na hma na dik le dik lo. Zumhnak sak ding ko cu zumhnak ka nei lo. Pu Van te. Ah, cucu zumhnak cu cu zawn ah cun ka zumhnak a der ngaingai ka nei ve lo. Update tu cu ka nei nain a hnu ah ka update te lai. Nan za zumhnak cu ka zumh tiu law nan palh tuk lai la maw? Nan thiam nan thiam nan i ralring. Kha ṭhai An zumh lomi te kha van sa ko ne. Zumhnak zong nei lo nei lo. Ate ate. Elo siseh Pu Mawi ka lawm tuk. Kan kilven lai timi hla si lai. Ah, kha si ko. Kha si ko. kilven lai. Sinak Lairam dawh kan zuan zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭangtu leng le vai hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw chawva in dah kan kilven lai. Ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭangtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw chawva in dah kan kilven lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Kai kan i lawm taktak. A tuan deuh i Betty a rak record tu phunkam kha Chuncung a si. Khani khan 50 a van kuat ṭhan kha pualek. 50 a van kuat ṭhan i angkilum cawknak ah a ti. A van i nolh. Pei van bengh piak sih. Kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Kam fel mi fel taktak si amah hi. Siahcun ka hin tu ah Dr. Bawi nangmah seh biahal ding maw? Na sia tete van tuah dingmi na neihmi um sile nangmah caan seh. Kan au hnawhchan cem kha thil puan lum cawknak kha si le tuzan hi kanmah vaurawng kan nungak pawl zong an van tling tlamtling deuh le a van nuam deuh ngai. I vaurawng hi kan phase a ṭiam hnu kan phase kan hek hnu hi vei kan tha hi a zor ngai ve. Kan ṭhut ah hin i hniak i hniak taktak khi kan hau cang. I hniak lo kan ṭhu kho bak ti lo. Le cu thazaang i pek cio khi kan van hau. Putum hi State Department tal ah kan Facebook hi na kan na kan chim piak pah kho maw ka ti tu hi a kan zuam piak pah cuahmah ko nain hi ve Facebook lei kal ning pawl hi ve khi khi ka lei kap van van buaipi awk khi a tlak tuk khi level khi a phan phone rua lo le hi hi a si khawh chung cun kan Facebook a ṭhing kha an hman cuahmah ko tu hi le kan nih khan cun kha kan tong kho ti ṭung lo le tihin awlokchong kan um le zeidah kan lawh te hnga kan i zuam kho te hnga dak maw ti kha kan phei dirhmun te ka si le cu atu i yang si ka van kuat cang nain kap lian sin khan dawr zakhat na van rawn mi kha a rak lut ko kha kha kan lawm tuk ti kha kut van piak piak ta hna si in le Si atu i tunai nu dawt na khan a van a van chim le kha ah khan uh, kan van i fiang ngai cang ko. Kan ralkap hna tangka hi tampi a thawhmi zong nan thawh ko. Uh, le cucun kuat zong han kuat ko, cawk zong an i cawk ko nain thilpuan tip cu ramtang ah cun a ṭih zong a fawi tuk. Cucun an i an ki an life an nunning khi a cian tuk. Ki a cian tuk tikah khin zeitin an thil khi tlawmpal a ṭet colh ko. Cu tikah cun an hau peng ko. Zeitik hmanh an i za ti um bal lo. Tuan deuh zongah aa dawt ning kha chim cang kha chantling hna kan nei bal lo an ti cu mu. Ka nungak zong an si. Cucun ram le miphun ca bak ah hi ai pe bak mi kan si ko i chantling hna neih bal lo cu hika lei chan kan chantling hei tam khawh ning hna mu cheukhat lebang cu hei tuak ko selaw khakha hi kan kan ai balance lo tuk ning khi kan caan kan nunnak kan hman ning mu hi hi ruah ruah a hau atu ah lai thil thuam lai thil thuam hi keimah pumpak zong ka uar ngai tuza win luin siseh nai te amin ka van ka van ka van philh cu aho me si kha kan lai thuam hna kha kan cawisan piak le ka kha kan i lawm taktak ho poh nih kan i kan i lawm cio kan thil thuam hna vawleicung level hna khan chuahpi phu a theihpi mi thil thuam hna van si cang cucun naite zong khan Hakha thuam hna nih khan pakhatnak hna van tlaih dih timi kha kan van i lawm cio he catiah kan kan nu le pawl zong nih he catiah lai thil thuam kha thawi phunphun nan tuah nan ṭamh hna a man hna kong fak thluahmah le kha zong kha kam khat le cun a ṭha ko kha Ka ṭum hoi. Oi. Zaangfahnak te atu nai kha ka chim sual ro chantling kan ngei lo ti cu a si bak lo mu. Ka chim sual maw maw ka thei lo. Chantling cu kan ngei o. Nangmah si lo. Chim sual la keimah kha kai chim sual rua. Nangmah si lo aa dawt si tuan deuh tuan deuh nih khan a chim. Oh eh eh. Oh eh sorry ka chim sual rua ka ti le kan nei ko keimah cu. Atu ko cu kan nei cang mu chantling cu kan ngei cang. Tuan deuh khan aa dawt nih rak chim mi si mu. Ai ka chim sual rua ka ti le li chim sual la tiah mu. Amah chimmi ka van chim. A si bak mi kha chim ka duh cu a si lo mi kha chim lo. Poi lo poi lo cu keimah ka theih ko o le ka ka chim ka ka. Ai lo ai lo kai lawm sorry sorry. Le si ka van chim duhmi cu kan thuam kan thil a sunglawi a man zong a fak chin lengmang le miphun thuam te hna a caw kho a tuah kho kan simi kha a ṭha ko. Brand Lai thuam in brand hna hi an um ve zong hi hopoh nih kan lawmh ding si kan cawisan ding kha si ko. Asinain a biapimi cu miphun pakhat kan si, miphun identity timi hi kan claim khawh ṭung loin identity claim kho ṭung loin hihi identity a nei bantuk pungsan i hehchet ti i a thuam te pawl lawng ṭamh i mi kut tang i um mi duh paoh i tuah duh duh ṭhu dir tuah ter khawhmi fialchuk fialcho sal sal bantuk i um um ṭung i thuam hna rak dawh ngang timi kha ki necktie hna i ṭaih i phanat hna i danh hi ti bantuk mu khi bantuk khi ṭaihpung buang ṭaihpung angki ai khi buangbi a bel i hruk hi ti bantuk phun khi ai lo mi si khi ai laih lo ai kaih lo taktak mi i dirhmun khi si i cucu kan nu le pawl zong nih hin i ralring hna i ralring usih kan miphun hi tu ah hin hi tluk in ralhrang nih kan biakinn an kan khangh piak kan pastor te hna an kan thah piak hna khua chung zong um ngam lo an kan tuah zei zei atu ah kan fale hna atu ah siang zong kai kho lo an um cucun kan ralkap hna ti hin vei thil puan hmanh hi a herh taktak mi i dawhnak an an ti bak lo mu atu nai nunawt a chim bantuk khan an i dawhnak hnga ding an si ve ṭap an duh ve hmursen si dawh dawh le makeup ṭha ṭha an herh ve an duh ve kan theih ko kha kha an i herh an i hauh bak lo kha kha a piat te an chim ko kha an i hauh bak lo kha kan herh lo an herh taktak mi khuasik tuarnak ti bantuk cucun a herh taktak mi thil a cin mi van i thlennak hi ti bantuk khi bantuk requirement taktak kha an si safety ca le requirement ca bak khi an si i hi pawl zong kha atu an i za nai sai lo i cu bantuk lio i kan lai kan kan nu le pawl bizuk khat ti zuar khim lawng te nan i thiai cu he chat ti kan i cawk i atu ah dothlennak tlang kan au hna CDF supporting an au a Thilen club an au Vaurong zong kan au ka dang zong ah phun phun thazaang a peknak tlang an au hna in hi bantuk thil zuarnak minung thil zuarnak viewer nak kan tam deuh cu tu ah hin le a chim duhmi cu dothlennak hi kan kan lung ah um lo khi kan ruat lo khua le ram zawn kan ruat lo kan khua kan ram hi ti i kan tonmi hi kan zeihmanh a poi lo ti khi fianghlang tak in a langhter mi si hi cucaah cun hi mah hi a poi mi si cucaah cun i fimkhur deuh hna u sih ai kaih lo ai leih lo tuk mi thil um tuning hin cun um hlah u si law khi thopaw thopaw nih ek an tlanh bantukin kan thil thuam hi a sunlawinak vialte ek bantuk kan chuahter sual lai. Kan nu le paw zong tho paw hna nan lo sual lai. Kan thil thuam tluk ai dawhmi cawisan awk a tlakmi kan uan thlar dimi zong hi ek bantuk ah man nei lo nan kan can nan canter sual lai. Cucu a man nan ṭhumh viar lai tu ah hin mu. A man lawng nan a man taktak price timi le value timi ai dang. Price ti le value ai dang. A price kha thong nga zong va si ko seh, thong hra zong va si ko seh, value zeihmanh nei lo ter khawh si. Atu an mu. A man taktak a sunlawinak pakhat hmanh um lo ter khawh si. Cucu i ralring hna usih. A bik in kan nu le pawl hi thil puan man fak deuh ai cawk ai hruk i hawi hngar awk in ai hrukmi paoh nih tangka tam deuh thaw u. Cu lo cun nan i thuammi kha ningzak si. Nan i cawk khawhmi kha ningzak si. Cucu i zahpi awk kan si kha. Hawi kan kan thluak tlamtlin lo bia ma si maw? Kan thinlung tlamtlin lo bia ma si maw? Kan thlarau tlamtlin lo bia ma si maw? Khua hi kan hngalh lo bia hrim si hawi lung kan can lo bia ma si maw? Cucu si cang ko lai. Cucaah cun i ralring deuh hna usih law kan thuam kan thil a sunlawi hopawn kan i lawm cio. A sunlawi rup te khan kan miphun zong hi identity tling te a neimi si khawh nak hnga ding ah hin dirkamh hna usih. Atu kan dothlennak kongkau ah nai hrawnghrang kan tha van chia ngai, kan lung hna a zor a dong ti bantuk hna khin kan van um lio bantuk ah atu tunai tunai zahan zong kan chim cang. Tuzang putum nih van chim cang. Ken kip in tu hi thawngpang tha bantuk lawng te kan van thei hna i nin chun zong ke zong nan na chimmi ka van theih lo thlu dong ko men. Sakhan an tingmi atu Northern Alliance pawl an tingmi kha 80 mu sakhan 80 reng lo 80 tiang an ting cang ti na kha ka van theih tikah ah hi ral kan tei hrimhrim lai timi hi cu hlan ah cun hnabei khin ruahchannak he zumhnak he kan chim. Atu cu a lang cang mu, a lang cang tu mu, a lang chung cang. Cucaah cun kan tha tho ko hna usih, tangka zong thawh ko hna usih, kan ralkap hna hi thuam hna usih, ki dirkamh hna usih, ṭanpi hna usih law atu bantuk caan i khua caan hoih i an herhmi te zong hi van cawkpiak, van van bawm ṭhan ko hna usih. A thawh cangmi cungah khan kan i lawm tuk. A thawh rih lomi zong kha zeite tel cu kan kan ralkap hna hi tu khuasik tuarnak thil lum tete hi van cawkpiak ve cio ko hna tete kha van chim ta ka van duh. Kai lawm Pu Mawi. Mm. Ha tuk, kan i lawm tuk Dr. Boy. Uh, Pu Alek te update zong siseh, comment pe tuah na duhmi zong siseh. Update van tuah ta la aw. Si Pu Lian Zamang si Leitak si dollar zan lo zan hnih si ko lo ma cu palh sual la si zan hnih dollar zan hnih van kuat mi lut cucu Pi Etna Sung Hnem Hriangkhan dollar 100 a hong lut ṭhan. Cucun Pu Phun Phun Kam dollar 50 van kuat ṭhanmi kha hong lut ko. Cucun Ngun, Ngun Lian Sang Hriphi dollar 100 ka chim cangmi si rua, ka doih rua kha a hong lut tharmi si. Kha kha kan i lawm. Kan i lawm tuk hringhran thotu vialte nan dihlak cungah let tampi in thluachuah hmu chin lengmang ko u. Kan i lawm tuk kha kut bengh piak hna sih. Keimah seh. Oh, pawan seh. Selo. Ah vai ah Pu Ram Hei Tikir kan kan vice chairman si kan Khrihfabu ah mu. Nu dawt bia cu ka thinlung a van khuai dih. Kan ralkap thin thillum caah dollar 100 ka van thawh ve tiah a ti. Kan i lawm taktak. Cun zingzan i thlacam bu US ka um kar i vaurawng i Australia aiawh i a rak ṭhumi kan nu Pi Ṭial Ci kha mah hna pawl nih khi zingzan tein thla a cammi an si kan miphun kan ram caah. Anmah bu nih cun kan fale thillum cawknak ah dollar 1500 kan van pek ee an ti. Kan i lawm taktak. Van ralvennak kan rak au lio ah 2000 kan ti. Heh tiah kan rak au, kan thawh thluahmah. Makha lio i kai lawmhnak khan Tuchun ah 1500 an van thawhmi hi hlah maw kai lawm deuh rua ti ruah in ka ruah. Zeicahtiah cun atu lio kan ralkap nih an herh ning ai khat peng. An herh ning ai khat pengmi lakah kannih nihin ni i kan ralkap nih an herhmi zalhnak ah kan tangka thawh ning hi a van i dang tuk in ka hmu. Nikum he van ep chun tikah mah tikah dollar 1500 an van thawh tikah hin kai lawm taktak khi si. Siseh riah pumawi. Mm. Kan i lawm. Kan i lawm taktak. Van tho thluahmah u. Thaizan program Thaizan hi uh, Pu Solomon Thang Ding uh, a rak thu ṭhan Kan lai. update ve ta la. Oh, si. Kha, van pe ne. Suilian Suilian Si Van Dun sinin dollar 100 hong lut ṭhan. Kan zapei bank piak hna usih. An i lawm tuk. Siahcun Thaizan program kha Pu Solomon Thang Ding kan ralbawi ngan a rak ṭhu ṭhan lai. Tulio kahdohnak kong he pehtlai in khika lei ah anmah kan pu le nih a herhmi ti vial tiang update pek awk tete tampi an nei i cucun atu lio kan dirhmun zeidah dah thil a cang timi kong he pehtlai in thawngpang update nak caan si lai thaizan. Cucaah cun kan ralbawi ngan a simi Pu Solomon Thang Ding nih thaizan ah update rak kan tuah lai caah mipi rak zohtu vialte mipi zapi nan dihlak kan in sawm hna. I atu hi arfi kan rel lai ma yang yang tuzan? Thaizan ah an rel te la. Thaizan ah an rel te la. Thai thai thaizan hi a ṭhu kho dingmi vaurawng ṭim van ka van in hal ta hna la. Thai i na ṭhu kho lai maw? Ṭhu kho lai. Zeicun hmanthlak tar ka duh. Hmanthlak kan tar la. Thaizan ṭhu ding paoh. Betty teh. Uh, ka rak ṭhu ko la. Ah, Betty. Yang yang. Ani hi cu automatic si ko la. Chim hau lem la lo ah. Ah, biak ko. Ah. Pu Van, thaizan. Chula. Pu Alek. Ka rak dir lai. Oh. A, a thut lawng te thut zong si kho lo cu a dir mi um hau. Dr. Boy nang. A dir te kan dir ko la. Siseh, nan hmanthlak kan rak tar viar la tuzan thu ding paoh biak ku dam ah nan thu la. E, thaizan cu kan dihlak in vaurawng team hi kan dihlak i kan van tling ah hin a nuam mipi zong mizapi zong an i nuam an tha an tha nuam. Cucaah cun tuzan ah bia kan ngeihmi thil tampi um. Biatak tein ṭan kan lak chin lengmang a hau. Kanmah vaurawng team lila zong thazaang kan chuah chin a hau. Mizapi zong thazaang chuah chin a hau. Kan dihlak in kan dihlak in thazaang kan chuah chin hna lai. A si si ahcun tuzan cu arfi kan rel lai lo caah hika hin nu dawt a hnu bik chim na duhmi um si ahcun chimnak caan ka van in pek lai i tuzan cu Betty nih donghnak a tuah lai i thla kan campiak colh te lai. Hello, siseh kai lawm tuk. Uh, ni, ni tiang te zei harsatnak tampi chungin Vaurawng team kan pu le siseh u le nau uh, hla kan sak piak tu muidaw u tha lawng te uh, nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun chawva in a kan dirkamhtu nan dihlak cungah kan i lawm. Uh, kan chim kan zai kan au len ko natin Oh e tiah an thaw pei an i chuah ko hi tiah hin dai te khin a kan ngeih piak ve tawn tu mipi hi a nanmah lo in cun kan dir kho lo timi zong hi kan i fiang peng ko nanmah nih hnu kan chit u lo cu kan dir kho la lo kan dihlak in inn ah kan tlung ngam ti la lo le zei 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 khi mu kan va can hnga ruah awk ruah khawh hmanh khi si lo sihmanhsehlaw ram nan dawt miphun nan dawt nan fale le nan unau ka ummi na kan dawt i nihin ni tiang na kan dirkamh caah kan i lawm tuk. Chawva na petu a pe rih lomi zong siseh kan zohtu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm tuk. Ni lawm tuk na dawt. Asiah cun atu cu Betty ca kut ah caan kan van pek lai. Uh, ilo, pumoi ka lawm. Uh, vaurawng kal ning kha nan vun thlen pah rua le ka ziak lo phun in vun um pah voi khatnak si le. Uh, zeiti si zong ah donghnak tuah nan ka fel caah ka lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. Um, ka, uh, nizan ah khan uh, motivational word khi ka ngaihmi te khi um le makha Pakistan nu Muniba Marazi timi nih a chimmi cu don't die before your death, don't give up before you fail. Te khan a ti le cu zeidah a ti cun na thih taktak hlan ah thih i tim hlah. Na sungh taktak hlan ah sungh i tim hlah timi kha si le mah hin kan ram kong he pehtlai in zeidah chim ka duh ti cun kan teinak kan hmuh hlan ah teinak kan hmuh taktak hlan ah ngol i tim hna hlah usih timi khi chim ka duh. Macun zei ruangah dah kan ram caah pek a herh rih ti le zei khan in dah kan ram caah pek kan herh rih timi hi kan theih chung paoh cu kan sung naisai rih lo timi ti hi kan chim ta ka duh. Le a dang kha cu ka peh kho ti la lo. Le kan na lawm tuk tuzaan caan i a rak kan zohmi Vaurawng tlang kan aunak ah nifatin te phaisa a rak thawhmi le ram le miphun a dawtu vialte zumtu nu le pa u le nau vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mi na thawh pengmi khi mipi midang cu chim lo nangmah hmanh nih khin naa cin kan cawk men la lo mah zat ka thawh cang timi khi asanatein kha vialte kha Bawipa nih dik le thliar tein an theihpiak ko timi khi van chim ta ka duh. Kan na lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Le donghnak thlacam thla thla ka cam chih la maw? Ti thla na cam chih lai. Eh, eh sia cun kan dihlak an thla kan cam hna la. Bawipa kan na lawm tuk. Na min thianghlim thangṭhat in ko seh. Sunparnak lianngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. Ka Pa, tuzing kan tlang aunak zongah kan hramthawk na lai dongh tiang nang nih na kan kilven i Bawipa ka Pathian, nang nih na kan umpi mi kan hmuh tikah Bawipa kan na lawm tuk. Tuzing i kan chimmi bia vialte nih Bawipa ka Pathian, minung nih khua cu khang hmanh u sila chim hmanh u sila a donghnak bia ngeitu cu Bawipa nangmah peng na si ko caah ka Pa, nangmah tu nih thlua rak kan chuahpiak ko. Kan ralkap hna caah hnipuan fanaih kong ah khuasik caah kan aumi vialte tlamtlintertu cu Bawipa nangmah run si law Bawipa ka Pathian, kan hmaisuang ah a cuang zungzaltu cu Bawipa nangmah run si ko. Bawipa kan ralhruang ṭhabik le Bawipa kan ralhau Bawipa nangmah na si zungzal i nitin te kan tu kan domh zungzal lo Bawipa ka Pathian, hmailei kan kar hlan dingmi le hmailei kan au rih dingmi ah Bawipa nang nih kan kilveng law nang nih lam rak kan hruai ko tiah na sinah thla kan rak cam. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte na kut cungah kan in chanh ṭhan. Lawmhnak he Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan dihlak an bye bye kan tuah hna la tuzaan kan program cu. Hai zan ah sunglawi kan i tong ṭhan hna la.